Ni bula, ni bula vinaka tale na sema tiko mai kei na dua tale na noda iwase ni gauna ni veitalanoa vakamacawa. Qai mai tavoci tiko ga na iwase ni gauna oqo se na porokaramu oqo ena macawa sa oti. Keitou nanuma me tekivu tale mada yani na veitalanoa. De na qai dua na gauna lekaleka mai qo, se vaka tiko beka yani tuvatuva, dua na gauna lekaleka mai qo sa na qai tomani tale tiko yani na veiqaravi me vaka ya mai tauyavu taumada kina na Radio Bula Duavata. Ia na gauna mada ga qo ka ni marau ni rawa ni da mai veirai tiko, da mai veirogoci domo tiko ena veiyakavi ni Vukelulu, ena Radio Bula Duavata, na itakitaki vei keitou i California, mai na oti toka vakalailai na 8 ki na oti toka na 9. Ena veiyakavi keitou kerei kemuni mo ni qai dau wasea tiko ga yani na veitalanoa oqo, kevaka o ni na rai tiko mai qori, e live tiko na veitalanoa, kena ibalebale ya ni rawa ni o ni vakaitavi mai ena ulutaga cava ga keitou na mai veitalanoa tiko yani kina. Keitou veikidavaki tiko yani, nomuni itokani qo, Una Vunidakua, rau na noqu turaga e rua, keitou dau mai veitomani tiko yani ena veimacawa, Rupeni Matakibau kei Ratu Peceli Nanova. Bula. Vinaka na turaga. Bula vinaka, ni bula. Vakatale kina vei Rupa, vaka na nodatou veitalanoa, na gadreva mo na tomana mada ga na veivakabulataki ena nodatou vatavata ni veitalanoa na Radio Bula Duavata, City Level San Francisco, ena bogi vinaka ni siga Vukelulu edaidai. Na gauna sivi toka vei keda na 8 ena 19 na miniti. Au na vakabula mada ga ena veidela ni yavu cere, veiyalavesi ni noda vanua, loma ni yasana 14 ni noda vanua. Ni sa bula vinaka saka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da veisotari na vatavata oqo ena duidui vanua kei na duidui gauna saka tale ga eda veisotari tiko kina. Kau cavuta na vosa veisotari baleta da veirai sara tu ga na matanavotu oqo. Levu na gauna ni da veitalanoa vaka na vakasavu ni retio, eda sa na qai so Rupeni beka e turaga vakaivei. Qo a sega tale ni da qai vosavosataki vakaperitania me da guest line tu, e. Qo sa ni raici keitou sara tu ga mai, sa da veirai mata sara tu ga yani ena wase ni gauna oqo. Ka vakatokai tiko vei keda na itakitaki ena veiyakavi ni Vukelulu taucoko sara. Kemuni tale beka ga na draiva tolili tiko ena gauna oqo, ni duavata tiko mai vei kemuni na marama tina, kila ni mai na noda vanua lomani o Viti, a tekivu me lai vakilai tale tiko ga na kena dre sobu tu vakamalua, malolo, duidui na itavi. A vakayacori tiko na gauna oqo, e sa veikidavaki tu yani vei kemuni na Radio Bula Duavata ena iwase ni gauna itakitaki ena yakavi vinaka nikua. Vinaka. Ia vinaka. Vinaka Tube, sivi toka na 3 ena 20 na miniti qo e Viti, au kidavaki kemuni tale tu ga yani ena noda Viti lomani. Yakavi toka na vanua cagicagi tu qo na koro turaga i Suva, na liwa toka na ceva, totoka sara tu ga, sigasiga ni toka vei ira na marama, levu sara tiko na savasava caka tiko, dredre vica na siga qo, sega ni tarai keimami tiko na uca, sa dua na ka vinaka qo e Suva, e. Sega ni tarai keimami toka na uca, bula toka na ca keimami sa marau tokatoka. Ia, na COVID sa qai tubutubu cake ga. Keimami sa druka tiko ga na levu ni wiliwili lewe ni vanua era tauvi COVID tiko na gauna oqo vei kemudrau na wekaqu Tupe vata kei Una. Au gadreva meu na vakarautaka, vakaraitaka mada ga ni na levu ni lewe ni vanua tauvi ira tiko na COVID ena loma ni bai ni 24 na aua sa oti, e. Wiliwili lewe ni vanua 1091. Qo era tauvi COVID, ratou sa mai kacivi e le 21, ra mai mate. Levu taucoko ni lewe ni vanua ra sa mai leqa ena COVID 146. Ratou bula e 317 ra sa bula mai na COVID, e dua na itukutuku rogorogo vinaka. Levu ni lewe ni vanua ra sa bula mai na COVID sa 8550. Levu taucoko ni lewe ni vanua ko era sa vakatikitikitaki tiko na gauna sara ga oqo, tou veitalanoa tiko na oqo, sa ra tauvi COVID tiko i Viti, 15686. Vei kemuni na sema tiko mai, ni rawa ni raica tale ga vua na drau ni veva ni Radio Bula Duavata, sa dregati no kina se sa kabi tale tu ga kina itukutuku oqo. Lewe ni vanua era tauvi COVID ena vula o Epereli ga oqo, na yabaki ga oqo, na ikarua ni ua oqo vei kemudrau. Rau vosota, 20373. Na vula o Epereli ga, sa da qai vana toka ga oqo. Wili vata kei na kena o ira na tauvi ira mai na yabaki sa oti, ena vula o Maji na yabaki sa oti kei na yabaki qo, 20,443. Ia na iyaloyalo ni kena cowiri tiko na mate qo, na gauna sara ga qo e Suva. Ko era sa cula oti, na matai ni cula sa tiko na 70 na pasede, matai ni jab, e sa totoka sara. Ni raici vakafika sa 400 vakacaca na udolu, 410,495. Ko era sa qai taura na matai ni jab ni da raica vakapasede, 14.3 na pasede, ni raici vakafika, 83,732. Ni da raica tale tu ga na vanua ratou veiqaravi kina na tabana cakacaka ni bula. Koya e tu duadua i cake se naba dua tu na gauna qo na levu ni lewe ni vanua ra cula, o ira mai Ba. Au kerekere mada vakasoso mada vei ira na wekada mai Ba. Era liu sara tu ga. Era sa lako sara ga ni vakamatavuvale, era sega tale ni qai vakasama vakarua, da vakavinavinaka ni ra sa gole tiko. Na gauna qo na drive through caka tiko qo ena koro turaga e Suva, na rara ni Alivate. Me qai suka tiko na veimama ni 5 ena Albert Park e Suva. Drive through caka tale tiko ga na International Airport mai Nadi, vata kei na South Sea Club mai Lautoka. Sa caka sara ga na drive through. Sa caka qo me sa vakarawarawataki. Vodo motoka, basikeli, motopai, o lako ga yani, cula, toso sara. Ia, tolu na vanua mada ga koya sa cowiri tiko kina qo na veicula, sa dua na ka vinaka. Sa ra toso tiko ga yani na lewe ni vanua ena nodra vakamuri, sa ra rogoca tiko na ivakaro kei na ivakasala soli tiko, ra sa gole tiko ni vakayauyau me ra lai cula, e. Dua tale na usausa ni wainimate vou ni cula ni tatarovi ni COVID e kele mai na macawa, ena Moderna. Ratou veitokoni kina na matanitu Amerika. Qo, rogoca qo sa rawa ni qai cula kina o ira na tiko bibi vei kemuni na marama. Ni sa rai tiko bibi, sa ni rawa ni qai cula tale ga na icula qo na Moderna. E vakacaca sara na iyaloyalo ni tuvaki ni COVID e Viti ena gauna qo vei kemudrau na wekaqu. Totoka, au marautaka ni sa yaco yani na Moderna, baleta ni na matai ni gauna Amerika, e? Io, Moderna ko e lako yani Amerika. Au marautaka ni na baleta na gauna au se qai, vei iratou mada ga i vale, au se qai tekivu vakamacalataka yani, veivakauqeti tiko yani vei iratou. Dou lako, dou lai cula. Na kena isau tiko ga mai. Sega, e dua tani na icula keimami mai cula tiko kina qo. Kemudou qori e dua tani. Qori e vaka me ratou tukuna mai ni vinaka cake na icula e keitou cula kina e Amerika, e. Au sa qai, ka ga au sa qai tukuna vei iratou ya. Raica, ni lako mada ga ni lai cula. Baleta o keda qo da tubu cake kece mai Viti, da kila ni ka kece ga e dau kau yani i Viti, kila vaka me dau, me second class tu, e? E sega ni vakatagedegede i cake duadua, but we survived, e? So da yacova tiko mai qo second class, ia da sa bula vinaka tiko mai kina, da tubu cake mai kina ko na icula ni tatarovi kece ga da cula kina na gauna da se qai sucu mai kina, me yacova sara ni da sa lai vuli. All second class vaccination, io, e sega ni dua na leqa. Koya au qai dau vakauqeti iratou tiko kina mai vale. Ia, ka ni marau ni sa yaco tale ga ni na Moderna, sa rawa ni ra cula kina o ira na tiko bibi, baleta na itukutuku mada ga au taura tiko, Rupeni, au kila ni o na dau na kila vinaka tale tiko ga ni dua na ka na levu ni wiliwili ni marama, era tina ni gone, e? Tina ni gone ko sa tauvi ira na COVID, eratou veivuke tiko kina ya o Sai, ko na gone yalewa tou a mai veitalanoa na macawa sa oti. Tou veivuke sara tiko vakalevu na nodra lai vakani tiko na o ira na tina ni gone, ra se qai vakaluveni, se ra qai vakasucu gone tiko, ira tiko bibi, ka ra sa tauvi COVID tiko. So that's good news, e? Tukutuku rogorogo vinaka. Io, io, sa koya qo na, io, mai Tupe, mai Tupe. Au vakasamataka Rup kei Una, ni kemuni na vakarorogo tiko mai, ni dua na gauna tou veitalanoa tale ga i ke, na gauna sa qai tekivu tiko na vakasama, tou tukuna tiko na lai cula. Au lesu mai, au qai mai vakasarava lesu tiko. E so sa ra qai vola tiko mai. Sega, duidui kemudou mai Amerika. Keimami mai cula tiko qo e dua tani tale na mataqali. E kau tani mai na dua tale na matanitu. Kevaka ga me kau mai, veiwali sara tiko mai so na noqu tau, au kila ga mai Nadroga beka se mai Ba tale ga. Kevaka e kau sara mai ko qori mai Amerika, keimami na qai mai cula. Au sa na tukuna na ka vinaka nikua. Sa yaco sara ga ni qori ko keimami cula kina ke Amerika, na Moderna. Noqu tauvu. Dou se tukuna tale tiko, kevaka dou se qai sega ni mai cula tale qo, au kila me ratou sa na qai waraka sara ga. Ko era sa lako tiko qo na vula beka me qai lai kau mai kena wainimate. Mai na Muaira na noda vanua. Ia, na kena tubu ka sara beka ga ni veitalanoa baleta ni keda mai Viti vaka tukuna Una. Eda dau raica ga mai vaqo na veimatanitu lelevu vata kei na veiqaravi e vakayacori kina. Eda qai lai settle kina noda vakasama. Sega, sega, sega. Au na vinakata sara ga dua mai Australia, se dua na ka ni Isireli, se dua na ka ni Amerika. Au vakavinavinaka sara ga Rup. Ni o sa vakaraitaka mai qori ni sa yaco yani ko na mataqali ko a caka tiko kina kena wainimate, keimami a cula tiko kina i Amerika, ena noda vanua lomani o Viti. Ia na icula i ke na Pfizer, da kila vinaka tiko na Pfizer, na vata kei na J&J. Ia na nikua sara ga keitou veitalanoa tiko kina vata kei iratou na Pacific Islander Task Force, a ratou qai vakaraitaka tiko mai ni dua na ka e sa dodonu me da vakavakarau tiko kina qo, na tiko i Amerika, vakabibi tiko qo vei kedatou mada na tiko qo ena Pacific Island communities, e. Me ra vakarautaki o ira na gone, baleta na gauna qo, na Pfizer duadua ga e se rawa tiko ni, sa rawa tiko ni ra cula kina o ira na yabaki 12. Ia, na sasaga e tiko qo, me sa toso sobu mai na yabaki ni bula, me ra sa cula rawa, e. Kena ibalebale vei ira na gone sobu. Koya e sasaga tiko qo se na cakacaka ni Pacific Islander Task Force me baleta ni vakilai, e se levu tiko ga era se sega tiko ga ni ra via cula, tiko ga na nodra vakasama, na nodra vakanananu, baleta sa tubu cake tale tiko mai qo Rupeni, kevaka dou vakamuria tiko mai vei keitou mada i ke, sa tubu cake tale tiko na wiliwili ni lewe ni vanua ka sa tauvi ira tale qo na COVID, na Delta variant, e. Ia na ka e qai vakadinadinataki tiko ni o ira na mai tauvi ira tiko qo na Delta variant ka sa ra vakila na kena voravora, o ira sara ga era sega tiko ni cula. Ia, o keitou sa neitou bolebole tiko ni Pacific Islander Task Force me vakarautaki na kawa iTaukei, na Toga, na Samoa, me rawa ni gauna e qai biu mai kina na icula, me sa vakadonui mai, me sa rawa ni ra cula o ira na gone, sa sega tale na lomatarotaro tiko se na nuiqawaqawa, e, sa da na veikau sara ga yani, me ra sa lai cula na gone. E a dua tale na itukutuku rogorogo vinaka. Nomu tukuna ga Una ni sa toso cake tu na kena iwiliwili Amerika. E dua na tamani tubu levu Amerika taucoko mada ga. Kevaka na vakamuria na levu ni kisi na gauna sara tou veitalanoa tiko kina qo, 34.2 na milioni. 34.2 million. Ko na kisi vovou. Ena loma ga ni vica na siga sa oti, 62,484. 62,484. Kisi vovou, ia ko tukuna Una, na kena tubu cake tale vakatotolo. Bau. Kevaka kemudrau na veiwekani, dua na, au a wilika toka na internet, dua na vica na cauravou turaga mai na vica na university, ratou a cakava dua na vakadidike. Ratou qai raica na vanua e daramaki kina vakalevu na iubiubi ni mata. Vata kei na vakasoqoni vata, e sega ni caka vakalevu na vakasoqoni vata, e stress taka tiko na iubiubi ni mata. E lutu sobu na iwiliwili ni kena dewa na mate. So that's, au vakasamataka, ko e dua na point vinaka ko. Au vakawilika toka, e. Ni ra raica ko mada ga na Black Lives Matter, ko na ka caka mai Amerika. E levu vei ira na lai riot tiko, era vakaubiubi ni mata. Qai laurai, nanumi ni na spike cake na iwiliwili, e sega. Sega. E, kila, e sega sara ni vaka e kena namaki. Era raica tale so na vanua e vakayagataki kina vakalevu na iubi ni mata. E sega ni tubu cake na iwiliwili ni COVID. Kena ibalebale, da raica kea sa ka bibi ga me daramaki tiko na iubi ni mata. Au mada ga noqu wilika, au sa, au mada ga au raica. Au vakasamataka ni na ubi ni mata e dina ni sa dola tu o California. Ia ko na vanua ko e lako, ko e levu kina na nodra tu kina lewe ni vanua, vaka na train, na Muni, na transportation system. Se lako tu ga i ke na vakasama ubi, ni o lako ga na open, qai o rawa ni o taubale welewele tu. Vakawelewele. Lako ga na vanua lelevu vaqo, kena ibalebale ira sa na vanua vakasoqoni kina lewe ni vanua. Era vakamask tu ga yani. E tu tale tu ga o ira na ovisa, era sigi vakukutaki iko. Era lako ga yani, era kerei iko ni vakamalua. Baleta na rawa ni lako tale ga mai nomu vakasama. Ei, au sa vaccinate oti, era approach taki iko sara vakamalua. Se kerekere ni dara toka mada ga nomu mask. Ia, na nodra lai vakasamataka vaka na ka au vakaraitaka qori. Vanua lelevu kina tamata, sa vinaka ga meda sa vakamask. E lutu kina na iwiliwili ni kena dewa na mate. Na kena levu ga qo, Rupeni, na macawa sa oti, macawa sa oti, kila, vaka me vica ga na siga, o Los Angeles qo e dua na vanua levu, eda kila na vanua levu o Los Angeles. E vakalailai sara ga mai na kena sa ra sega ni vakamask, kila sa toso sobu sara na iwiliwili, ia qai macawa sa oti, macawa sa oti, within a few days, e tukuni ga recommendation, mai na recommendation ga to mandated. Qo sa vakalawataki tale tiko mai LA me ra vakamask, me ra sa dara tale na nodra mask i liu. Na loma ga ni vica na siga yani, qo na macawa sa oti, tukuni era, kila, era veivakananumi tu ga yani, kerei tu ga me ra vakamask kevaka era curu ena dua na loma ni vale se na vanua vaya public transportation. Io, oti ga sa tukuni mai sa vakalawataki sara ga na tamata kece, tuba se vale, mo vakamask kevaka e lewe levu na lewe ni vanua era tiko kina, era kumuni tiko. I ke tale ga vei keitou i San Mateo, na San Mateo County, keitou tiko veitikivi ga qo, keitou na Alameda County. San Mateo County tale ga, e vaka ga qo, mataka ni Siga Tabu keitou lai lotu, sa qai kacivaki mai ni sa keimami sa rawa ni na lai lotu yani na veimacawa, qo na mataka tiko ga ni Siga Tabu, e. Sa na rawa na lotu na veimacawa, sa rawa ni na vakayagataki na hall, na classroom, na veika keimami dau vakayagataka kina. Io, qai yakavi ga ni Siga Tabu, qai yakavi tu ga ni Siga Tabu, keitou suka mai na siga levu, yakavi ni Siga Tabu. Sa tukuni tale mai na County of San Mateo sa it's mandated na vakamask, me dara na ubi ni mata. Io. Ya na kena totolo ni sa baci toso cake tiko qo na iwiliwili ni COVID-19, e, Delta variant. But o kila sa ra kila tiko o ira na dau vakadidike, o ira na digova tiko na kena tete na mate qo, e. Vakabibi tiko o ira na tiko na tabana ni bula, o ira vuli na university na public health. Qo era sa na vakaraica toka na data, na veiwasei toka e vuravura, era na vakawilika tiko ni sa ra na cakava tiko kea na nodra analysis, e. Au vakawilika toka ya qai na vanua e vakayagataki kina vakalevu na ubiubi ni mata, na ubiubi ni ucu, e lutu. Kena ibalebale vei keimami Viti, kevaka keimami sa na vakamuria vakalevu me keimami sa, o lako ni o vanua ga cava o lako kina, dara qo, vuluvulu vakalevu, ena sega ni tauvi iko, na noqu vakasama. Ena dredre sara me tekavi iko na mate qo na COVID-19. Kevaka o dara tiko na ubiubi ni mata, savata na ligamu, yawaki iko. Io qo, ni wilika oti ga ya, oti au vakaraica sara mada, au raica mada na levu ni lewe ni vanua era soli notice tiko mai na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni tiki ni lawa qo ka sa caka qo i Viti, e, na vakaubiubi ni mata. Au wilika mada ga na bogi rua, 65 era soli notice taki na vakamatavuvale. Au vaqo, sa na mosi ga na lodratou na tabacakacaka ni ovisa qo. Matai se tukuni na kua ni vakasoqoni vata qo qo. Sa lai caka na vakaubiubi ni mata, sega. Tamata sega ga. Au vaqo, turaga levu. Qo sa na vaka vei gunu Panadol sara tu ga, o noqu tau na komisina vakatau na ovisa na vei gunu Panadol sara. Ni sa, au sa raici koya. Sa dua na ka na nona passionate, na nona vunautaka tiko, nona tukuna tiko ni yalovinaka ni vakamuria na ivakasala sa soli tiko, e. Au sa sega ni kila se cava tale me na qai tukuni, so na tamata sa be sara ga tiko. Tukuna kua ni vakasoqoni vata. Ni da raica na results ni siga tarava na ratou na tabacakacaka ni ovisa. Eratou vesu le vica, ratou vakasokumuni toka na dua na vale, qo boko toka na cina. Caka toka na sosoqona. Mai na yasayasa vaka-Ra. E so ra qito touch sara ga. E, qito rakavi veitaro. Au vaqo, kemudou. Ko na ka sara ga saga tiko na tabacakacaka ni bula kei na ovisa qo. E caka tiko. Sa, au vaqo, Ia, Rupeni, ni da veitalanoataka na, ni veitalanoataki vaqori, e? Era lako ga ra lai vakasokumuni, e se va tiko ga ya na ivakarau ni, na itovo ni vakasama, e vaka e se sega ni tiko na rere, io, ia vei keda e vaka e so beka e ka ni lasa tu, ka tu ni veiwali, na ka ni veidredrevaki, io, na noqu taro qo, e vakacava ni sa veisiga ga qo da sa rogoca tiko, sa mate o ka, mate o ka, mate o ka. Sa veitaravi ga na iwiliwili ni lewe ni vanua era sa mate tiko. Ni keitou bera ga ni tou qai mai veitalanoa qo, dua na taciqu ya keirau veitalanoa tiko. Sa tukuna mai o koya, sa mate o ka, sa mate o ka. Io, qo, i liu da dau veitalanoataka na mate, kila e se yawa mai vei keda. Qo, I am so sure, na veimatavuvale kece sa rawa ni da kaya e dua vei keda, na wekada voleka e sa mai leqa. COVID related. COVID related. E so era tukuna tiko ni sega ni COVID, e taroga mai na taciqu qo, e cava beka ya na COVID, au vaqo. Na cava tale o ni lomatarotarotaka tiko kina, qori sa COVID. Baleta ni vaqo, kevaka e a sega ni da lako curuma tiko na gauna qo, na gauna ni COVID, I'm sure e so vei ira qo era se ra bula vinaka tiko ga qo, era se veilakoyaki tiko ga qo. E so vei ira una era veilakoyaki tiko, era sega ni vakasamataka tiko na nodra lako kei na nodra lai veitaratara mai tautuba. Era kauta mai vale, era sa na vadewa va mai. Koya ka dau tukuni tiko na tabana ni bula, kua ni veitosoyaki. Ni o lako e toso na mate. Tiko vakadua e vale. Kevaka o lako, lako ga, kevaka o lai cakacaka, se o lai volivoli, suka mai vale, savata na ligamu, veisautaka nomu isulu, ra mo savasava tiko, no tiko nomu vale. Kua na veilakoyaki. Kua na lako wavoki na somate qo, e, ko sara ga, ko na super spreader, ko na soqo ni somate. Na dau rivarivamitaka sara. Au vakabauta ke na talairawarawa wale keimami Viti, me keimami lewa ga vakadua na siga. Ei, na ra ga vaqo na veimatavuvale, sa talairawarawa nikua. E, me dua na macawa, toro me dua na macawa. Matavuvale taucoko Viti, me talairawarawa. Savata na ligana, dara na ubiubi ni mata, tiko vakadua i vale. Au kila na mate na COVID. One week, mate vakadua na COVID, sega tale qai toso. Kila me da vakamuria, ubiubi ni mata, yawaki iko, savata na ligamu, tiko vakadua i vale. Na ka e vakaloloma kina qo, vosoti au tu, e. Ka e vakaloloma kina qo, au via kauta mada ga mai na noda vakanananu kece, vei kemuni na sema tiko mai qo, vei kemuni o ni na qai lai rogoca, kevaka ena qai wase yani na neitou veitalanoa. Da vakasamataki ira mada na nasi, na vuniwai, o ira na cakacaka tiko na tabana ni bula. Kila e tuturu na wainimata, da rogoca na italanoa, e dua ya e talanoataka mai vei au, dua na nasi sa tiko ga ena dua na otela, na tinana sa qase sara, sa malumalumu tiko. O koya sara ga e qaravi tinana tiko, io, baleta ni sa veiqaravi tiko valenibula, sa cakacaka tiko, sa vakatabui vei ira mera lako yani vale. O tinana sa qai dua ga e kauti koya mai, rau sa qai mai veivakamocetaki tu ga, rau veivakabulataki, veivakamocetaki tu ga ena katuba leka ni otela. E sa va sara tu ga qo na ka keimami a sarava tu ena yaloyalo, keimami sarava sara tu ga i ke Merika, na gauna se qai tekivu mai kina na pandemic qo, e. Ia, you cannot say ni e lasutaki tiko na ka qo, baleta sa yaco sara tiko ga mai Viti. Da nanumi ira mada ga ya na nasi, na vuniwai, era sa oca, era sega ni, o keda kece qo da vakamatavuvale, ira sega ni rawa ni ra tu ga ra curu i tuba me ra clock out, me ra lai raici ira na luvedra, na watidra, baleta ni ra sa tiko ga i kea, ra veiqaravi tiko, e tabu ni ra lako. Au sega ni kila kevaka e dua e se vakabebe tiko ga ena gauna qo, i vei beka e vakacava tu na ituvaki ni vakasama, e? Ia na ka e rawa ni da lomatarotaro kina. Ni vakarorogo tiko mai qori ki na itakitaki ena Radio Bula Duavata, dou mai veitalanoataki tiko yani na veiulutaga eso. Veiganiti tiko na noda bula, na veika eda lako curuma sara tiko ga, kei rau na noqu itokani Rupeni Matukibau kei Tupena Novo ena veiyakavi ni Vukelulu. Live tiko qo, ni wasea mai na noda vakasama, rawa ni vakaitavi tale tiko ga mai kei na veitalanoa qo. Vinaka Tupe. Oi. I Tupe. Maru. Io, sega, au kaya mada, au na dau veitalanoataka tiko na COVID, kila, au sa lomabibi dina, kila. E mosi, au vuturi, au yalobibi, au lomabibi, baleta levu na wekaqu era sa valeqai kina, noqu friends voleka, e. Au vinakata me tou veisautaka mada, tou veitalanoataka mada, dua na ka me vawaqaca na matada, me ra marau tale mada ga kina o ira na vakarogoci mai. Vula o Okotova sa voleka qo, sa na vakarau dola tale na tikini veva drokadroka. Au via tarogi kemudrau. So, sa, qori na green card, na green card. Na green card. Io, vula o Okotova dau dola kina. Au via, qo na taro raraba, e levu ra sarasara tu mai. Vakacava mada, drau talanoa, baleta kemudrau na tiko mai keri. Vakacava mada, kila, keimami sa dau rogoca tu na cakacaka qo, na caregiving. Drau vakamacala mada mai kina. Vakacava tu mada na caregiving? Vakatara mada ke dua sa lai cakava nona green card. Ra ni sa lako ni Amerika, me sa solu mai tu na Amerika. Ruveni, otioti ni tiki ni siga mo sa tiko kina i Viti, sa soli tu noqu tiki ni veva drokadroka. Keitou tevere tiko tale ke me qai vula o Tiseba mo sa tiko mai Amerika. Io, qai yani au sa lai tovolea mada na cakacaka qo. Na caregiving, drau talanoataka mada mai vei keimami me vakacava tu mada na, e levu tu na cakacaka qo se sa leqa ena vuku ni COVID. Tu? Au rawa ni kaya. A vadrau veibilibili tale ka drau. Sega, au rawa ni kaya ni na veitalanoa mada ga e lako tu na gauna qo, Rupeni. Keimami sa va ga qo, o ira baleta ni da kila tiko ni levu vei ira na weka era va multiple visa tu, e? Kila, era va multiple tu, sa dau va tu ya, ra lako mai ra mai vula ono, oti ya ra lesu tale yani. Va tu ya, ra lai dua na yabaki ra qai lesu tale mai, e? Ia, sa mai rawa vinaka sara tu ga ni na ka, na ituvatuva e tu mai vanua. Qo na ka keimami sa veitalanoataka tiko qo, ni sa na dua na ka na nodra sa na waraka tiko me dola na borders, me dola me ra na lako mai na binibini marama mada ga ko era va multiple visa tu me ra lako mai, me ra mai cakacaka, ena sega ni taqei rawa, which is a good thing, baleta na gauna qo, Rupeni, meu tukuna sara ga vakadodonu, e sa lailai ga na marama me mai cakacaka. Lailai na tamata cakacaka, na levu ni cakacaka sa tu qo. Baleta ni kila i liu, se dau lako tu na veilakoyaki, e? Na tamata e vuka tu ga mai na veimacawa. Vakasamataka qo sa oti qo e dua na yabaki vakacaca, sega na veivukayaki vaya. So na cakacaka, o ira ka ra sa toka rawa, sa ra toka sara toka ga na nodra cakacaka, sa ra qai toka o ira me ra mai relieve taki ira, me ra dau mai veivakacegui tiko na weekend beka, e, mua ni macawa, se vica na siga na dua na macawa. E, sa va tiko ya, ya, sa vaka me sa nona permanent relieving job. Sa ra tiko ga ya, sa koya sa va sara tiko ga ya, so, au rawa ni kaya ni sega ni dua na caregiver ena gauna oqo se dua e lako mai Viti me mai vaqara cakacaka, me se vaqara cakacaka tiko ga ena gauna oqo baleta na cakacaka sa cawiri tu ga. Ia, sa va sara tu ga ya na caregiving na gauna oqo. Dina. But au vakadinata na ka iko tukuna, au raica tiko na ivolamata, e dua e vaqara tiko, vaqo, au vaqara tiko e dua, 25 na dola dua na aua, vaqo. Pau, kemudou. Sa va sara tu ga qo na vaqara cakacaka. Koya au na vanua tarava kina, but e dua e vaqara, au vaqara tiko e dua me mai cakacaka mada ke 25 na dola dua na aua, vaqo. Vaqo, na ilavo qo. Au a me caka i Viti na vaqo, e veitautaki ena vanua qo, kidacala koya vola qo, viavia 5 ga na miniti sa dua e tukituki ena nona katuba. Se o ka na draki ni bula qo, qai sa, kevaka na levu ni cakacaka, e. O kedrau vakamacalataka mada na cava dau caka na caregiving, na yadravi ga, e levu ra lomatarotaro tu, but e dau tukuni rabailevu tu ga. O iko lai veiqaravi. E, na cava soti dau caka? Ni da lai cakava yani na cakacaka ni caregiving. Baleta au dau rogo italanoa, au sotava e levu, io, o koya lai katuba i kea. O koya, io, qori sa rawa vasia mai na, ena, na cici niu. Se lai kana, lai cici niu tu Amerika ena, sa lesu mai ena, sa tio vasia sara. E? O kila me vakamacala yani kina, ni o koya tu i loma ni, e tu sara tu ga o koya i loma ni city levu e San Francisco. Da qai kila, gauna qo Rupeni, me da qai rogoca e dua e cakacaka tiko i San Francisco, toka vinaka sara toka ga na kena isau. E sa dina. E Rupa, kemuni na vakarorogo tiko mai ena itakitaki na ka nikua, e levu e dau vakataroga na cava e dau caka, e. Au toka, au se qai yaco mai Viti, dua na turaga ni tou talatala, turaga ni Matuku. Tupe, vacava? Me, sa job se veiqati e wavoki tiko ga. Turaga, io. Na tau sara ga mai, tukuna o koya, lai cakava mada. Au na lako mada ni lai kauti iko mada, lai vakaraitaka mada vei iko na kena qaravi e dua na qase. Qase qo, tiko vei koya e dua na mate. E vaka toka na, kevaka o na research taka na motor neuron disease, e? Motor neuron disease, kevaka o vakasamataka naba ciwa ni South Africa, Joost van der Westhuizen. Koya na mate ni masela, e? E vaka sa malumalumu kece ga mai nona masela. Ia na nona vakasama e normal tu ga, e. E vaka sara ga na qase lai qarava. Ia. Se bera mada, qo dua na itukutuku au sa qai donumaka vakadua ena noqu bula. E se bera mada ga niu lai cakacaka, sa soli rawa mai na isau ni noqu tolu na siga. E 25 na dola ni Amerika dua na aua. Ko na ka tukuna o Ruku. Mada ga au vakaraica tu, au sa vakasama lesu na cakacaka tu mai Viti. E vaka ga qo noqu vakasama. Isa. Ko na ka qo, ko ra sa lakova vakalevu tu ira noda nau i valagi. Sega noqu mai vakasama. Mai waraki tu, waraki tu pe toka, au via tomana ga Rupeni. Ni Au via tomana ga Rup ni kila, ia e rawa ni veivakacalai tale ga, e? Rawa ni veivakacalai tale ga na italanoa ni ni isau eda mai taura ena so na gauna. Baleta ni kila e sega ni tautauvata kece tu, e sega ni tautauvata na vanua eda mai kune cakacaka kina, sega tale ga ni tautauvata na isau. Sa dina. So era na rogoca tiko ga mai noda, e sa ra na cakacakataki ira rawa tiko mai kea, se so tale ga, au sa na talanoataki au mada ga, e na gauna au se qai yaco mai kina, noqu na se bula tiko. Bula tiko noqu na na gauna ya, au sa lako mai au mai cakacaka, ia sega soti niu taura na isau vinaka. Sega soti niu taura na isau vinaka vaka da sa rogoca tu qo. Oti ya ni vakasamataka niu sauma na noqu tiko i ke, sa qai vakau tale tiko ga ni na sede na veimacawa i vale. Io, noqu na vaka me qai lai vakacalai tiko koya na irogorogo ni so tale era tukuna tiko yani, o yau na kequ isau qo sa lai rawa na ka qo, rawa na ka qo. Sa qai vaka me dau lai rarawa tiko kina noqu na, ni o yau e sega ni va tiko ya na ka au vakauta yani kei na ka e sasagataki tiko, e na veika keitou tuvana tiko vakamatavuvale e sega ni veiraurau kei na ilavo au vakauta tiko yani. Au sa qai saga tiko meu vakamacalataka vei noqu na ni sega ni tautauvata kece na cakacaka ni caregiving. E sega ni mai tautauvata kece na isau eda na mai tara i ke. Na gauna rau sa qai lako mai kina noqu nana lailai, rau gone vei noqu na, rau qo rau na itini sara. Sa rau lako mai, rau sa qai mai cakacaka, rau sa qai vakila o rau na duidui ni sau, na dredre ni cakacaka, na ituvaki ni bula i ke. Sa rau qai ka ga rau sa qai tukuna ya, o, sa vinaka sara ga qo, keirau sa na lako sara ga keirau lai kaya vei Nalevu ni na dredre ni bula, me keirau sa na lai talanoataka sara ga na dredre ni bula eda mai lako curuma i Amerika, baleta ni so eda rogoca ga na levu ni lavo, e vaka e sa duatani na yaloyalo beka eda lai raica tiko, me vakatautauvatataki kei na ka dina eda mai lako curuma tiko i ke. E, au tomana mada ga vakalailai ena vuku ni vakasama qo. Rau vakabauta qo sa na vakararamataki ira sara tu ga era tiko mai Viti ni ra, au kaya, e so vei ira e dua ga e sa tukuna ni dua na isau sa tiko i kea na nodra vakasama. Kila, o sa lai word of mouth. Sa lako sara tiko, o kaya, $30, $25 an hour. Ia, na reality qo, e so qarava dua na qase, ra na qarava ga na vica na aua, so qarava na loma ni 24 na aua, e duidui na mate tauvi koya, e rawa ni o na ciqoma sara se o na kila, me dua sara ga nomu client vinaka, e so na client qo, e sa, o vakaraica tu qo, so e client millionaire, e sa duatani sara, rau drau vuka tu nona private jet, e sa high class tale tu, e. Kena ibalebale, vei kemuni na vakarorogo tiko mai noda, e vakalasitaki tu na tabana ni veiqaravi qo na caregiving. So mai qarava sara, so sa ra baca, sa ra davo tu ga, so era se, era vinakata ga o ira e dua me ra lai veitokani tu se companion taki koya tu. Qai duidui tu na kena isau, e. Au vakabauta ni dina sara na veika e vakaraitaka tiko Una. Me da kune ni sa rogoca ga na cakacaka ni caregiving i Merika, da sa nanuma sara, o, sa tautauvata kece tu ga na isau. Baleta kevaka na vaya, na qai lako mai, o na qai mai vakadinadinataka na ka e vakaraitaka tiko ni qo Una. Vakabauta sa na veivakararamataki kemuni tiko se vavei Ru. Io, i Tupe, daru veitalanoa na daru veitalanoa na gauna ni katalau. Ni a qai tukuna na vosa qo. O keda na kai Viti. Na cakacaka qo na caregiving sa soli dina ga mai vei keda mai lomalagi. Meda mai cakava Merika. Vakamacalataka mada vei na balebale nomu vosa ya. That we are born for this job. Ni au vakaraitaka ga ni vakalekaleka qo na veitalanoa. Au a vakaraitaka 25 na dola, dua na isau. Keirau a raica tiko vata kei talatala qo, talatala Tai, yaca ni turaga qo. Keirau raica sara tiko ga na loma ni city qo. Na turaga, dua na turaga ni China. Turaga ni China qo, e tauvi koya na mate qo na ALS, veivakataka sara toka na motor neuron, na disease. Sa qai dau kau tiko, io, o talatala Tai, e nona tiko na job, e ko sa qai dau kau tiko, e tiko ena valenibula levu ke, me dau lai laurai tiko kina na turaga qo. Na dau kau, na drau sa dau veikau tiko e veisiga, sa qai era dau lai tukuna tiko na nona vuniwai, he, turaga qo iko sa bau raici koya vinaka sara ga, iko sauni koya vinaka. Rairai vinaka sara tu ga na kena irairai. Mai na nodra nanuma na vuniwai. Ni o koya, na nona lai laurai ya, donu me tolu ga na vula sa vakilai sara ga mai, sa dodonu me sa na cavuka tale ga kina nona icegu. Na qase qo qai bula toka vakabalavu vakalailai. Na gauna sa gauna qai mai leqa kina e qase ya. Na yaca i na wekaqu qo qai era recommend-taka taucoko tu na vuniwai valenibula ya. Sa dina. O ira kece na qai tauvi ira tiko yani na mate na ALS. Era qai dau qiri valenibula, o cei bau kila e dua bau qarava e dua. Na gauna tauvitaka tiko kina qo, au vakaraitaka tiko na turaga qo, koya e qarava sara tu ga e dua vavatu sara ga. Rau sa dau vuka vata tu ko na private jet. Koya ko tukuna kina. O ira qo, ni o qaravi ira vinaka. Keitou soli sara ga vei keitou na vakasama, na veiqaravi tiko vinaka sara. So na gauna era dau vavinaka tu ga mai, era tavi keda. Mada na ka e dau tukuna vaqo, kevaka iko sa via cakacaka ga mo lakova ga na ilavo, iko na veiqaravi kina vata. Ke ko heart and soul taka nomu veiqaravi, me qai muri ga mai ya. You'll go a long way. Ko ga na kena vakajinijini ya. Le mate o turaga e vica tale na high class client. E turaga. Ke wa sigi gole na kabani sa ke rau veimuri wa toka vata kei na turaga qo. Io, vakavinavinaka ni o vakaraitaka mai. Ni o keda na turaga, marama iTaukei. Noda na ka au raica e tu vei keda na passion ni veiqaravi. Tu vei keda na yalololoma. Keda sa sucu kaya vata tu ga mai. Kevaka mada ga e dua na lai soli vua me dua na veiqaravi se so mai noda vanua lomani Viti, ka lelevu sara vei lako mai. Ena click ga. Sega tale ni da lako tale na kena koronivuli me da lai vakavulica. E a sa qai bonus tale ni o sa mai qai mai cakacaka tu. Sa qai lai vaqara tale nomu certificate me sa qai mai tomana tu nomu resume ya. E a sa na koya ga au sa vakaraitaka tiko ni ya. Ni nomuni taroga tiko mai, sega. E so e na veiqaravi sa tiko sara ga. Keda na iTaukei vakabibi. O, totoka vakaoti. Dina taucoko, e? Keimami dau veitalanoataka vakalevu ya, kevaka e sa tiko rawa na nomu network, o na sega ni leqa na cakacaka. Baleta ni tiko na private, vakabibi, tiko na private, tiko tale ga na agency. Ia dua na ka, au mada ga au marautaka tiko vakalevu qo, ni sa levu na agency, sa levu na gone iTaukei, sa vakabibi California, au kila sa lako tale ga i Chicago, mai Washington tale ga sa tiko kina. Levu na iTaukei e sa ra vaka agency. Baleta i liu, da qai lako mai, da se rogoca ga o ira ga na Toga, ira mai na Philippines, o ira qo ra sa vaka agency tu, caregiving agency, o ira na kai Amerika. Ia na gauna qo e sa levu na gone iTaukei era sa vaka agency, keirau veitalanoa tiko na noa kei na dua na noqu itokani ya, qai tukuna o koya ni na nodratou veitalanoa, o koya se qai tauyavutaka tiko e dua na nona agency mai Sacramento. Nodratou veitalanoa tiko vata kei na so tale na nona itokani tale ga sa ra vaka agency, sa cici tale tu ga nodra agency, ni dua na ka na makete sa tu qo. Qai vaya, vaka tukuna tiko mai au Tupe, ni sa ra veitalanoataka na vinaka ni veiqaravi ni gone ni Viti, e. Vei keda na iTaukei da sa mai tu qo, e sa kilai levu tu i ke na vinaka ni noda veiqaravi ni vagone, da veiqaravi tiko ena vu ni yaloda, e. E sega wale ga ni cakacaka ga baleta na ilavo, at least most of us, e. E sega ni ka ga ni lavo. Ia, dua na ka ya au via vakavinavinaka tiko kina vei kemuni kece sara na sa vaka agency tiko qo, na gone iTaukei sa mai tauyavu rawa na nomuni caregiving agency, vinaka vakalevu. Dua na isausau vinaka oya, io, oya se qai tekivu ga, au kila e sega ni kainaki ya ni sa na mai cava i kea. Rawa ni me toso tiko ga, meda toso tiko ga, meda sasaga tiko ga. Dau tukuni tu qo na land of opportunity. Na cava meda lako ga mai kina i ke, da qai mai tarova tiko ga na noda toso vakataki keda, e? Baleta ko ga dau tukuni tiko ya, na nomu toso kei na nomu sega ni toso e vakatau sara tiko ga vei iko. Ni tukuni tiko ga ya, kevaka sa tiko na nomu network, totoka. Sa na sega ni o na leqa tiko ena cakacaka ni caregiving. E dua na ka tale ga e dau veitalanoataki vakalevu qo, o yau dau veivakauqeti kina vakalevu vei ira na lewe levu sa ra lako mai, sa ra mai caregiving tiko, baleta ni mamada na cakacaka, e mamada na bui ni gone, na qase era mai cakacaka tiko, nanuma o ira that it's okay me ra cakacaka tiko vitu na siga. Kila, me ra sa ra pu tu ga, io, sa ia tu ga na cakacaka, vakau tu na ilavo i Viti, sega na gauna ni cegu, baleta ni ra sega ni vakila o ira na oca vakayago, e, kila, ni o bubu mada ga e vakasaqara tu ga na kena. E dua ga e lako mai na veimacawa se na veimacawa rua lako mai veisasamaki tu. O koya e veiqaravi tiko, vaka me sa companion sara tu ga, e sa tu sara tu ga i kea. Ia na ka era sega ni kila tiko, that over time, kevaka sa na cakacaka tiko vaya, mentally, dina ni o sega ni da cakacaka tiko, kila, da tiko i kea, 24 na aua, o soti au. Mentally, you are working, e? Dina sara. Isa. Noda tou veitalanoa toka qo, au takoso mada ga, au noqu rai vaya, e boi mai vei au e dua na iboi ni kari sa bau totoka dina tu pe. Kila na kari ga noda kina, sa bau vakaciri weli sara. Au boi toka qo na kari tinika, kila lako vata na bini. E vavola sara kete ko vavuna sara noqu rai vababa vaqo. Ia na nota. Ia sa, io. Ia, au kidavaki kemuni na wekaqu ni weka keitou ni sili mo koso mai na dali ni veiqaravi ni gauna ni takitaki ena Radio Bula Duavata. Tou veiqaravi tiko ni qo Tupe vata kei Una. Au kalougata ni rau bau sereti au tale tu ga ena yakavi nikua mo mai tiki tu ni veitalanoa qo. Keitou veitalanoataka tiko ga qo na kalougata ni cakacaka, oya na cakacaka vakadauniveiqaravi vei ira na lewe ni vanua mai Amerika. Sa bau totoka dina vei au. Matalau, tatai talei sara ga vei au na nomu italanoa baleti turaga na italatala. Sa rau private jet wavoki toka qo kei na qase. Sa yawa sara ga, e? Io. Na nona kalougata, nona sotava, nona qarava vakavinaka na nona itavi. Sa yaco kina me sa ra lai recommend-taki koya na vuniwai, e? Ia sara ga, Rupa. Na veitalanoa, ia. Dua na ka tale au dau marautaka ni tu tale tu ga na yalo ni sasaga mai noda vanua o Viti. Au raica tiko ni so na course ni caregiving. Ka e dina ga ni se bera ni ra takoso rawa mai tai. Au dau raica tiko ni levu na marama sa ra dau lai cakava tiko vica na course na Cumming Street. Ka vinaka dina, e. Au kau tukuna sa gauna tiko ni tikite drokadroka qo. Sa na dua tale ga na ka me tu na vakauqeti ira kina na noda. Na ka qo era dau cakava vakalevu na vasu. Kida tale ga. Dina sara. Qori sara. Na ka ya, na gauna o qai vakayalotaka tiko mai kina, dau veiveirauta tiko ni 30 na dola ni ko dau lako na internet shop. Gauna na 90s lako tiko mai ya. E 30 na dola nomu apply taka lai, o ratou mai ya, me ratou na qai, o ratou na mai na kabani ya, me ratou na qai lai tara taucoko na nomu itukutuku, o ratou na qai lodge taka mai, sa qai mai waraka toka. Ia, na vuravura ni technology na gauna qo sa ra ni lako ga online. O sa biuta kece ga ni kina na itukutuku kece me baleti iko. O na sauma ga kina dua na sede. Baleta na ka na lottery, e? Dina sara. DVL, e? DVL lottery, na vula o Okotova. Dau dola kina, vei kemuni na sarasara tiko mai. Keitou na biuta na tiki ni siga na Radio Bula Duavata. Se vavei Una, me biu sara ga na Radio Bula Duavata. Na vanua ni rawa ni tara kina ni vakalewe fomu. Au kila, Tupe, na ka ga o na sauma i kea na kemu itaba. E keimami Viti qo, e tiko e vica na vale ni veitaba, vaka i Cairns Forum Fast, e? Ni lai taba ga vei ratou na Cairns, ni tukuna na ka ni ratou lottery se ka ni Merika, ratou sa kila sara tu ga na size ni taba mo ni na taba kina. Tiki ni pepa drokadroka, e tiki ni pepa kaukauwa no. So noqu itokani au kila era dau saga tu mai vica na yabaki. Sa rawa, sa ra lako. Dua na matavuvale e ratou saga, e dua ga vei ratou, dua ga na vei ratou na lewe ni matavuvale sa rawa, sa vavarau tiko me gole. Dua ya ratou vakaveitinani sara ga, sa rawa tu, sa waraka tiko ga na otioti beka ni nodratou vakatarogi, e? Sega, so na ka vaka oya, keda noda vakasama, sa dredre sara ga qori. Sega, sega, sega. E vica sara ga na miniti e vinakati mo vakalewe fomu. Kevaka dou lelevu, na vinaka me dou na yadua toka na ivola tara ni curu vanua. Oqo vei keimami mada i Viti, e. Sa tiki tale tu ga ni application na gauna oqo, me tiko na nomu ivola tara ni curu vanua. Ni vakaleweni ga vaqo na lewe ni matavuvale, era na yabaki 18 lako sobu, era na wili tiko vei tubutubu, e. Rawa ni tubutubu, rawa na tubutubu, ra drau yadua na nodrau application, ra qai wili kece kina na lewe ni matavuvale, ko era yabaki 18 lako sobu. Volai kece, volai vakamatata, biuta yani, o sa qai mai masulaka tu yani vakamalua. Sa qo na ka soli ga, na vakanananu ga soli tu yani. Qo na nomuni galala. Ke o via qai, qai, ke warai tiko ga mai, warai dua na ka, sa tu na kitaka vata toka ga qo. Sega vei. Dina tu. Dou kana ga, dou kana ga mai na koroboso. Ke qai, qai, ke warai, sa tou tiko ga qo, sa tou kitaka tiko ga qo. Tiko ga qo na ba, na mana, na kuka. A tou na kitaka vata tiko ga yani. Io. Io. Sa warai leqa. Ka ni ko na vakasama qo, e sega sara ga ni o kila vaka mo lai buno levutaka se cava, e? O lako ga na computer, dua ga na kena link. O la ga kina o biuta. O ratou na oti ga na qiri mai, e, congratulations. Iko sa dua vei ira na sa pick taki. Vakasamataka siga o Viti ga caka tu kina. Na veiyasai vuravura, na matanitu levu Amerika, era solia udolu vakaudolu. Kena ibalebale na probability ni digitaki na yacamuni e tiko sara ga i cake. Believe me. Yes, sir. Dina. Au rogoca tiko ni sa vakalailaitaki tiko na veiyasai vuravura, sa vakalevutaki tiko keda na tiko na Pasifika, e? Io. Dua e tukuna vei au na vakalevutaki tiko na quota ena Pasifika. Kena ibalebale da apply kece yani. Io. E sa kece kina au sa na mataka sara, au sa na tekivu dua na campaign. Kina taucoko, apply. Qai Rupeni yani, e, ni mataka. Qai vaqaqara mai o town clerk mai Naisulu me saumi na cava na rate. Town rate. Sa yali taucoko, alala, alala kina, keimami sa yali taucoko. Ei, sa lala kina, sa sega ni tu kea, a koro tu ni yalo. A lako taucoko. A lako taucoko. Rogoca na vakamacala nei Tupe, sa ra muri Tupe vakadua. O Velau Drive sa lala, lala Velau Drive, Tibu Road sa lala. E dua tani na gaunisala e muria mai o Tupe. Drau bula. O Tupe na gaunisala e muria koya na gaunisala cecere. Gaunisala cecere. Qai Rosa Tumika, qai muria ni dua na kena sere me kena ivanisi. E, una. Tupe sa Tumika qai muria me dua na kena sere me kena ivanisi vakadei, tu vakadua ni keri. Sa tu gona vou tukutuku ni nomu bula. Ai tukutuku ni veigauna, tukuni. E, sa na loma toka ni 10 na yabaki mai qo, sa na lako toka na, kila na gauna ni sere makawa, e. Sa na qai vakatakitaki mai na Rosi ni Waimaro, sa na qai, o ira na dau kacikacivaki na gauna ya. Qo na italanoa kei dua na cauravou ni Kadavu. A dau kacikacivaki tu ina station ni Viti. Qai rogoca na domona e dua na marama ni Waimaro. Tiko sara mai San Francisco. Na domona wale ga qai muria mai kina na nodra sala na agilosi. Vakamuria mai Luvuluvu Nausori. Qai lakova na turaga ni Kadavu qo. Vakavuna sara ga me rau sa vakadeitaka na veitalanoa. Liu o marama ni Waimaro, muria na qase ni Kadavu qo. Na kena italanoa e tiko na sere qo. Rosi ni Waimaro. Yeah. Au vakasamataka Rupeni, e dua na turaga qo. Dua na turaga tau, turaga ni Yasawa via tikitiki loma tiko, sa toga tale tiko ga. Qai dau saga me dau vosa vakaviti, e? Kila ni kevaka veitalanoa vaqo, dau saga sara ga o koya me ni vosa mai vakaviti, vaka me sa dau matata sara tu ga, e? Na nona vakasama o koya, nanuma tu o koya ni sa matata sara tu ga na nona vosa vakaviti. Oti ya sa qai dua na siga ra gunu yaqona tiko, qai vakamacala o koya tiko mai i San Bruno. Sa qai vakamacala tiko o koya, e dua tale e lako tiko yani me saga tiko me yaco yani vei iratou. Na gauna ya se bera sara kina na Google Map, e? Kila se da tukuna ga ni, io, toro mai matau i ke, maui mai ke, dou cici ga mai vaqori. Lako tiko yani tai qo, me lako yani vei iratou i Sarakadua, i San Bruno. Sa qai tukuna o koya, nomu sa cici tu ga mai keri, o qai kauta mai vata kei iko na Golden Gate Bridge, e? Io. Abu! Oga, oga. Kena vavalagi. Take the Golden Gate Bridge, kila ni da vakamacalataka yani. Io, koya, sa na vanua sa mai toka kina qo, Tupe. Ei, sa. Sa mai toka tiko na Golden Gate Bridge, Tupe, e? Sa toki mai kina. Rawa tale ga ni na toki mai, me vakaraitaka tiko na Rupeni na tiki ni veva, Drokadroka. Drokadroka. Keitou na qai biuta tani na kena ivakamacala, e? Kena vakamatailalai. Baleta e dina taucoko na ka rau mai vakamacalataka tiko yani na turaga. Baleta ni sa levu sara ga, rawa ni da kaya ni sa levu na iTaukei sa ra lako tiko mai qo, era lako tiko mai baleta na nodra green card, ni ra winitaka se ra rawata mai na green card lottery. Keitou na saga me na dua na siga qo me dua vei ira na lako mai na green card lottery. Baleta e levu toka na kena ilakolako, levu na ka e lavaki, levu tale ga na ilavo e saumi kina. Ena vinaka meda na kila vinaka vei kemuni na nanuma tiko mo ni na sasaga mai kina, mo ni na kila vinaka tiko na cava soti ena lavaki, e vica na ilavo ena gadrevi mo ni na sauma. Kila so ga na ka lalai vaya baleta au sa rogoca vakalevu. E so e sa soli, sa digitaki na yacadra, sa ra tukuni yani, oh, you won the lottery. Oti ya, sa ra qai lako sara ga mai, and that's a lot of money, me ra dau sauma, e. Lako mai na interview after paying all that money, qai mai reject, baleta ni dua wale ga na ka lailai era sega, kila, e sega ni taucoko na ka era biuta mai ka dodonu me ra vakarautaka mai. So just those little things ena vinaka me tou na qai mai veitalanoa tale kina na dua na siga, e. Tu, vosoti au, dua na ka o ni a via vakaraitaka mai. Ia, sega. Au saga meu na veiwali lesu mada ga, ni baleta ni drau sa kauta mai tu ga na drau ni veivakadrokadroka, drau sa mai tarai au na vakasama. Ia, dua na vakasama dina. Kevaka o sagasaga na green card e sega, tu qori na Facebook. Cauravou, kevaka o vakarorogo tiko mai qo, rawa ni o sema na Facebook, taroga dua na nomu family member tiko. Ia, ia. Ia. Drau veitalanoa vakasavasava, sa koya sara ga na ka, qai kauti kemudrau tu yani vakamalua na viko ni ua, kevaka sa donu. Dua na kena sere. Dua na kena sere. Drau sa mai na vakasama au sa mai tiko kina qo Amerika. E savasava tale ga. Ia, totolo tu dua ni ko rawata kina nomu veva ya. Vei kemuni na cauravou ni vakarorogo tiko mai qo. Totolo, totolo taudua. Vakayagataki kea na rai, ra dau kaya rai vakarauta sukuna, e? Ia, sega. Baleta na turaga na ita. Na turaga na ita sa turaga na ita ga. Drau bula, drau bula. Ia, e dua na vakasama dina vei kemuni na cauravou. Dua tale na gaunisala, kevaka qo na veitalanoa sara ga vakaveiwekani qo. Sa rawa sara ni o tara vakadodonu. Baleta o Tupena na vosa tiko qo, sa vosa tiko na ka e experience taka. Sa tu ga gaunisala totolo duadua. Sa vaqara ga e dua na nomu sui ni seresere me yasana dua. Drau sa vakadeitaka nomudrau veiwekani. O la na wekamu tiko mai sana, me sa qai ga mai, me cakacakataki koya, qai levu koya, muri koya sara yani. Totolo sara ya. Ia, sa koya sara ya dua na kena gaunisala ni o rawa ni o qai kina yasana dua. Qai lai caka tu na cakacaka ni caregiving, ke o qai sotava na so na kalougata vou, sa totoka sara. Ia, au marautaka vakalevu na, sega, kila, qo e so na ka me dau veitalanoataka baleta me ra qai lako yani o ira na rawata, kevaka ra rogoca tiko na nodatou veitalanoa, rawata na tiki ni veivakarorogo, sa na toka e so na vakanananu ena yaloyalo se na cakacaka me ra lai cakava. Sega ni ra lako yani ra qai lai sese tu, kila. Sa bau so toka na information e toka vei ira. Kevaka sa lako mai qori o ratou na kalougata na tiki ni veivakadrokadroka, sa dua sara na veivuke levu ni ratou na mai vakamacala, keitou a sotava qo, qo na ka e tarogi, e. Ia au na ka dau vakasamataka ni levu era sa lako, era dau tukuna ga vaqo. Rup, na gauna ga sa tukuna mai kina vei iko o ratou na embassy, dua na ivola na lako mai vei iko, lako lai cakava mai nomu medical check. Qori sa koya sara ga qori. Au, ha? Ia vakacava ke qai laurai vei iko dua na leqa ni o sega ni tu vinaka tu? Au, sega, sa dau, era tu, sega, sega. Sa tukuna ga medical check, lako. Sa na tu ga nodratou vuniwai, lako ga taura nomu dra, matamu, ka kece, qo, qo, qo. Sa lako. Au, oi, sa dina. Qai ni vakamacala na dau tukuna, e? Au sa vakadina totoka, e levu keimami dau veitalanoa, era dau tukuna, sa tukuna ga medical check, sa kauta kece ga nomu, o iko lai laurai ga, vuniwai qai vakalewe na fomu, vakauta lesu tale vua na embassy. E sa na viavia otioti sara tu ga ni ka me caka ni oti nomu interview, e. Io, e ka bibi o vakauta na information donu. Me veidonui kece tiko na kemu ivola tukutuku kei na ka e vakaleweni tiko, e. E na ka bibi mo biuta. Kila, sega ni vaka na veivakalewe fomu dau caka tu qo, e. Oti, e cala tu na ka qo, dua mada na kena cross qai vakadodonutaka, e. Sega, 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 e sega ni qai caka kea. Qo Amerika qo. Na ka kece me veidonui, na nomu ivola tukutuku, na nomu sitivikete me veidonui kei na ka o vola tiko. Mai na imatai sara ga nomu vakalewe fomu, e. Na ka kece qo me veidonui kece tiko. Kevaka sa na donu kece tiko, ena rawarawa sara na nomu tauci mo sa gole yani, e. Oti sa qai mai toka yani na veitalanoa ni FNPF vei ira na sa qai, e. Taura mada sa rawa kece na ka kece. Au sega mada ni kila. Au a rogoca ni a tukuna e dua ni sa rawa na nomu tiki ni veivakadrokadroka. Sega ni kena ibalebale o lako yani vaqo, lako vei ratou na FNPF, o sa mai withdraw taka qo, sega, sega, ratou na sega ni solia. O iko mo na qai beka mo na lai yabaki dua mai yasana dua, me lako mai ena nomu cavuli. So na tiki ni veva. E na ka era tukuna vei au, sega ni kila na kena dina. Qo tale ga dua na ka mo na qai vaqaqa vakamalua. Na kena dina me na toka ga me veitalanoa kina i muri na gauna sa me tukuna na information kece. Kevaka tiko na nomu FNPF, veitalia mada ga ke se bera ni 55, lai cagota tale na dua tale ga na gaunisala qo. Sa na lako i Australia se Amerika se vanua mo sa toki kina. Io. Sa na oti yabaki dua, sa na rawa mai na nomu, so na tiki ni veva se cava, sa na qai rawa ni lesu mai. Lako yani vei iratou na tabana ni lavo musuki, se na matabose ni lavo musuki, vei iratou na, o yau sa qai tiko mai me sa mai kaula na vuavuala ni sede tiko qori e 200 na udolu. Sa ratou na qai solia mai vei iko dua na jeke vakua na nomu baqe, sa koya sara. O na vakalusia tale na nomu gauna kevaka o biubiu tale mai ke o lako i Viti, ka kece qo rau cakava online ga yani vei iratou na FNPF, o ratou sa caka direct ga mai kea nomu baqe. Ya kena talanoa rawarawa taudua ya. Tupe, iko sa kila vinaka, keda na via lesu mada mai. Da na mai saute mada. Vakamacala tu vaka o sini dua na kai Viti, keda na via lesu mai, da mai kana mada na makete, lemoneka vakarourou, kila? Veitalanoa, kemu bula, bula si. Veitalanoa, saute mada. Kena vovo sa qai kau lesu. Oti, sa kora taucoko ga mai vale qori. Sega, e so na itukutuku me tou na qai tara na kena matata se vakacava na kena ilakolako kece, me tou na qai mai wasea na gauna ni takitaki vei ira na veivakalesui na vula o Okotova, e? Keitou lesu tale tu ga mai qori na via lesu tale na lai kana na makete. Keitou na yabaki vica sa oti, 2017. Keirau lesu tale vata kei na noqu gone yalewa, o koya sa qai a sucu i ke, oti ya sa yabaki 15 qai lako mai. Se qai mai yabaki dua vakacaca tiko ya, sa keirau lesu tale ya. Na neirau lako ya, vata, e qai dua na noqu itokani keitou lako vata tiko, noqu itokani qo sa mai vakayabaki toka i ke. Sa qai keitou lako vata tiko ya, sa qai dua na ka na nona nanamaki tiko na noqu itokani qo me lai kana sui na makete. Io, o koya sa qai tukuna tiko, sa tou vakatotolo sara ga. Keitou sega mada ga ni kele, keitou sega mada ga ni kele i Nadi me keitou kana, e. Sa sobu ga vaqo, vodo, cream bun ga na Hot Bread Kitchen, keitou lako sara i Suva, sasaga sara ni Suva. Me sa tukuna tiko ga na noqu itokani qo, tou sa lako me tou lai kana rawa, tou qai, me keitou qai lako, me ratou lako ratou, keirau lako keirau i vale, io. Na noqu gone yalewa, nona, o koya sa, nona vakasama na tamani via kana, vakasamataka ni 10 na aua na vuku tu yani ya, e? Io. Dina sara. Dua na ka na nona via kana tu yani, sa vosota tu yani qo o koya na via kana, nanuma tiko o koya, dua na valenikana vinaka keitou sa na lai kana kina qo, e? Io. Keitou lako yani, sa keitou kele, keitou sa lako yani na makete, ko na vanua ni volitaki kakana ya. Sa vararai tu na gone qo. Sa rai mada ga mai o koya, sa keirau otataka o keirau na sui na makete. Voleka ga ni tagi. Qori na neitou vanua ni kana naba dua taudua qo. Totoka. E yaco mada ga jiri sara na wele, sa tu na kana sui wele. Io, mai lemon neck curry. Lemon neck curry se lemon neck stew, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemuni na sema tiko mai ena dua tale na noda itakitaki ena yakavi nikua. Ia, au vakawilika tiko ga eso era volavola tiko mai qo. Vinaka vakalevu na veika o ni wasea tiko mai, eso e tukuna sega ni vinaka na veitalanoa qo. Ia, keitou nanuma me keitou veisautaka vakalailai baleta ni levu na gauna da qai sarava ga yani na news, da veitalanoa, e vaka me sa butobuto tu ga, e lako tu ga vata kei na loma bibi na veitalanoa e caka tu. Keitou nanuma kina me da dredre mada nikua, veitalanoataki mada eso na ka e rawa ni kauta mai eso na inuinui beka, so na dolava tu na noda vakasama, vakabibi vei kemudou qori mai Viti, vei kemudou na se vadrecike tiko, dou se bera tiko ni via cula, ia mo ni kila tiko ni na lai cula, e na tolo na kena vakabokotaki beka na mate qo, na COVID, vakabibi vei kemudou mai sana qori, sa rawa tale kina na veivukayaki. Oya na vuna keitou mai veitalanoataka tiko kina eso na ka vaqo e rawa ni na vukei keda me da raica tu, kila, na siga ni mataka. Me kakua ni cava tiko ga kina na noda rai, da sa loma bibi tiko ga, just going one day at a time, e. Ya na vuna keitou mai wasea tiko yani kina na mataqali ulutaga vaqo. Sega ni macala cava na qai ulutaga na macawa ka tu mai, kevaka e tu na ka o ni na vinakata me keitou mai wasea yani, keitou mai veitalanoataka yani ena noda itakitaki, rawa ni o ni vola mai na ulutaga o ni na vinakata, se dua beka o ni vinakata me mai vakatarogi, me mai vulagi dokai ena noda vatavata ni veitalanoa oqo, rawa tale ga ni o ni vola mai. Ia sa mai cava tale tu ga kina na noda itakitaki ena yakavi ni Vukelulu edaidai, keitou vakanuinui ni na Toso vinaka tiko na kena qaravi na itavi, ni da na talairawarawa tiko kei na ivakaro e soli tiko mai vei iratou na tabana ni bula, na matanitu, se i vei ga na vanua, ena se vuravura cava ga eda tiko kina, e dodonu me da na vakamuria kece tiko ga na ivakaro. Nomuni itokani qo, Una Vunidakua. O Rupeni Matakibau. O Peceli Nanovo. Io, vinaka, vaka me rau sa mai vakalulusi tale ga na. E sa vakavinavinaka, vakavinavinaka tiko vei kemuni na sema tiko mai. Na qai kerei kemuni ga mo ni na qai dau like taka tiko mai na page ni station qo, na Radio Bula Duavata. Una, ni bera ga na mai cava, on a serious note. Au na kerei keda na lewe ni vanua me da vakasamataka tiko, kila, au raica tiko ena mataka nikua, e. Na veika e yaco tiko vuravura, sa vakadau bula, e totolo na toso dina, tou veidredrevaki. Qo e dua ga na ka me da vakasamataka tiko, ni da tiko i vale, vei kemudou na tiko Amerika, se na vanua cava ga o sema tiko mai kina. E dua na ka na luvu caka tiko mai Europe, se vei kemudrau na, me ka ni drau raica tiko na ka caka mai Europe, luvu tiko Netherlands, o Germany, Belgium, mai China, Australia. A cava vata ga dua na gauna, era mai Europe, era sa beitaka tiko na climate change. Era sa tiko na veiveisau ni draki. Ko mada ga mai, qai sa levu ra yali nodra bula, e. Na tikotiko vakacacani mai China. Ena Jingdong province, dua na vanua e kasura beka na dam, e. Qai luvu ena vanua. Mai Australia. Luvu, mai kemudou mai Amerika. Au sarava tiko ena mataka lailai nikua. Na kama e yaco tiko kina, na vuku ni lauqa e tara tale tiko na vanua, sa lai masa na veikau, sa rawarawa sara na kama ni vanua, e. Ra ogogo tiko qori na daubokoboka, na kena bokoci tiko na veikau, na kama. Ia da qai raica tale tiko ni tete tiko ga na mate qo tou sa veitalanoataka oti, na mate qo na COVID-19. Vei keimami Viti, vanua lailai, vakadomobula. Na levu ni kaukaua ni dewa ni mate. Ratou a veitalanoataka tiko na macawa sa oti, o koya rau na veitinani ratou a lai curu na tinadrau, na vanua sa lai tu kina, e. Dina taucoko, na valenibula sa tara tu na FEMAC, tara tu qo na dome, vei ira na sa, so sa ra lai davo tiko kea, ra cowiri tu beka e dua na video, kila ni cowiri sara tu na veiyasai vuravura. Taba tu e dua sa la davo tu se davo tu beka mai na mataka lailai, sega ni kila. News taki tiko qo ni yali tiko e dua na yago ni mate, e dua na matavuvale ratou via buluti nodratou nau. E yali tiko. Sinai tiko na valewawa, Suva, sinai sara tu ga. Sa sagai tiko, kerei tiko ira na lewe ni vanua me ra mai kauti ira na wekadra me lai caka na sogo ni vakasuka qele, me ra ni lala, me ra ni, baleta na levu ni lewe ni vanua ra leqa tiko. Sa vakadomobula, sa tiko na drau, e, sa taratara drau tiko yani, kainaki ni na tubu tiko ga, e. Ia, o vakaraica vakamalua, sa qai vakasamataka, isa. Sa voleka beka ni lesu mai na Turaga, e. Ia, cala beka na vosa, sa voleka beka, sa vakarau lesu mai na Turaga. Ni tou dredre tiko, ra sarasara tiko mai na wekada, on a serious note, e. Qo dua tale na ka me da vakasamataka tiko. Sa gauna tale ga me da vakarautaki keda tu ena gauna lagilagi sa tukuni tiko na vosa ni Kalou me da vakarautaki keda, e. Dina da dredre, sega ni ca na dredre, dina ka vinaka. Baleta ni da tiko ga e vuravura, qo na itovo ga ni vuravura, da na tiko na gauna me da na dredre mada kina, me da na marau, ia me da na vakasamataka tiko na veika sa yaco tale tiko ga na gauna qo vei kemudrau na wekaqu, sa vakatakilakila tu ni veika sa vakarau yaco, e. Ia keda sa na lotu vaKarisito tabu yani, e sa tu na noda inuinui, e. Au vakabauta ni da na nuidei tiko vua na noda Kalou na Tamada ena veisiga kece me na vakadei tu ni noda ilakolako se vei. Me rawa ni da yalodei tu kina na itosotoso da sa lako tiko kina qo. Sega, au nanuma ga meu wasea toka na tikina ya vei kedatou ena yakavi nikua, vakavinavinaka tiko ni soli tale tu ga na gauna oqo, na vatavata oqo, me bau tukuna toka mada ga kina me ka ni vakavure vakasama vei ira na wekada era sarasara tale tiko ga mai na gauna oqo, me noda vata na vakasama. Na vakalevu. Vinaka. Vinaka. Keimami sa loloma tale tu ga yani. Vinaka. Tupe, dua na ka ni via wasea, ni via vakamoce? Io, sa vakavinavinaka ga ena vuku ni noda veitalanoa na bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka vei kemuni na weka ni station, Radio Bula Duavata. Vakanuinui vinaka tu yani ni na vuavuai vinaka tiko na veiqaravi ena macawa oqo, ena macawa ka tu mai. Nuitaki ni da na qai mai sota tale ena noda gauna ni takitaki ka tara. Vinaka vakalevu, Mate. Veitakitaki ena Radio Bula Duavata, ni qai wasea tiko ga yani na veitalanoa oqo, qai nanamaki tale tiko mai ena macawa ka tu mai. Nanamaki tale tiko mai ena macawa ka tu mai. Dua mada mai na sere, Tupe. Okay. Hello? Okay, okay, okay. Sorry.